A to je opomena koja ovdje piše, jer kaže pazi da ne postaneš kao Ezav. Wir haben eine große Berufung. Mi imamo veliki poziv. Und wir haben ein großartiges Erbe. Imamo predivno nasljedstvo. Hier unten auf dieser Erde, das ist nur ganz kurz. Ovo ovdje na zemlji, ovo je jako kratko. Das sind paar Jahre. To je nekoliko godina svega. Aber wo verbringst du deine Ewigkeit? A gdje će tvoja vječnost biti? Und diese Ewigkeit, das ist wo ich meine Hoffnung reinsetze. A ta vječnost, to je ono gdje ja svoju nadu stavljam. Und dieses Erbe will ich nicht verpassen und nicht versäumen. A ja ne želim izgubiti to nasljedstvo i propustiti ga. Deshalb pass auf, lass dich von niemanden ablenken. Zato pazi i ne dopusti da te neko makne ili... Bleib dabei. Ostani uz to. Okay, jetzt gehen wir weiter. Idemo dalje. Denn ihr seid nicht zu dem Berg gekommen, den man anrühren konnte, und zu dem glühenden Feuer, noch zu dem Dunkel und der Finsternis und dem Gewittersturm. 18. Stih. Niste pristupili k nekom opipljivom brdu, ni gorućem ognju, ni tmurnim oblacima, ni oluji. Er spricht hier von dem Berg Sinai, wo die Israeliten Angst hatten. Ovdje riječ govori o Sinaju, gdje su se Izraelci bojali i uplašili. Und wir, die Gemeinde Gottes, wir sind nicht zu dem Berg Sinai gekommen. A crkva danas nije došla do tog brda. Dort ist das Volk Israel hingekommen. Tamo je otišao Božji narod Izraelci. Auf dem Berg Sinai, da gab es die Gesetzestafeln. I gore na Sinaju je Mojsije primio 10 zapovjedi. Und der Berg steht für das Gesetz. A to brdo zapravo predstavlja zakon. So, und in dem Gesetz da steht, wenn du Ehe brichst, dann musst du gesteinigt werden. A u tom zakonu piše, ako počiniš blud ili preljub, onda te treba kamenovat. Und ganz viele Gesetze sind da, wenn man sie bricht, da muss man gesteinigt werden. I jako puno drugih zakona koje ako prekršiš, trebala je osoba biti kamenovana za to. So, und zu dem Berg sind wir nicht gekommen. Mi nismo došli tom brdu. Wir haben einen neuen Bund. Mi imamo novi savez. Halleluja. Halleluja. Wir müssen keine Gesetze halten. Mi ne moramo držati zakone. Und dennoch, ali ipak, und dennoch, ipak, sagt Jesus, dass er alle Gesetze erfüllt hat. Ipak Isus kaže da je on ispunio sav zakon. Und deshalb können wir nicht leichtfertig sündigen. I zato ti ja ne smijemo samo tako griješiti. Auch wenn wir nicht gesteinigt werden, sollten wir uns doch keine Unzucht tun, oder? Iako nas možda neće neko kamenovati ako bludničimo, ne bi trebali to ipak raditi. Paulus sagt, dass wir die Gnade nicht als Deckmantelchen für die Sünde nehmen oder die Freiheit. Pavao nam kaže da ne bi slučajno milost iskoristili da možemo raditi što hoćemo. So, wir sind frei. Znači, mi smo slobodni. Vom Gesetz. Od zakona. Wir leben in der Gnade. Mi živimo u milosti. Aber dennoch. Ali ipak. Sollten wir doch die Gesetze erfüllen, die in unser Herz geschrieben wurde. Trebamo ispuniti zakone koje je Bog upisao u naša srca. Weil ich meinen Mann liebe, habe ich keine Lust, einen anderen Mann anzusehen. Zato što ja svog muža volim, uopće ne želim ni gledati druge muškarce. Ich mache es nicht, weil ich mich so zwingen muss, sondern ich liebe ihn. Ja to ne radim zato što se moram natjerati na to, nego ja ga volim. Und weil ich jemanden liebe, deshalb bestehle ich ihn auch nicht. I zato što nekog volim, neću ga pokrasti. Deshalb sagt Jesus, die Liebe ist des Gesetzes Erfüllung. Zato Isus kaže da ljubav ispunjava sav zakon. Also heute müssen wir nicht die 10 Gebote auswendig lernen. Mi danas ne moramo naučiti na pamet 10 zapovjedi. Sondern heute müssen wir den erkennen, der uns geliebt hat. Nego mi danas smo pozvani da prepoznamo onoga koji nas ljubi. Wir müssen erfüllt sein von dem, was er getan hat. Mi trebamo biti ispunjeni onim što je on učinio za nas. Wir müssen erfüllt sein von der Liebe Jesu Christi. Ispunjeni Isusovom ljubavlju. Und die Liebe treibt uns. I onda nas ta ljubav gura i vodi. Die Liebe tut dem anderen nichts Böses. A ljubav nikad neće zlo nekom drugom učiniti. Die Liebe gibt. Ljubav daje. Und sagt nicht immer gib, gib. A ne kaže daj meni, daj meni. Wer dahin gibt, der empfängt. Onaj koji daje, taj će primati. Und da, zu diesem Berg sind wir jetzt gekommen. I mi smo k tom brdu došli. Und da steht in 22, sondern ihr seid gekommen zu dem Berg Zion und zu der Stadt des lebendigen Gottes, dem himmlischen Jerusalem und zu Zehntausenden von Engeln und zu der Festversammlung und der Gemeinde der Erstgeborenen, die im Himmel angeschrieben sind.
22. stih. Naprotiv, pristupili ste k Sinajskoj gori, gradu Boga živoga, nebeskom Jeruzalemu, k brojnim anđelima, svečanom zboru i sastanku prvorođenaca koji su upisani na nebesima. Und jetzt sollten wir auch nicht immer sagen, Herr, komm zu unserem programmorientierten Gottesdienst. I onda mi ne trebamo ni reći, e Bože, ajde ti dođi na naš službu koju smo mi programirali, koju smo mi odredili kako treba izgledati. Sondern Gott möchte uns hineinnehmen in seinen Gottesdienst. Nego Bog želi da kad se mi nađemo da on nas povede u svoju službu. Wo Milliarden von Engeln sind. Gdje su milijarde anđela prisutni. Wo schon die Heiligen sind. Gdje su sveti već. Wir sind umgeben von einer Wolke von Zeugen. Mi smo zapravo okruženi sa oblakom svjedoka. Und Gott möchte uns Geheimnisse offenbaren. I Bog nam želi tajne svoje pokazati i objaviti. Und ich möchte hinein in diesen vernünftigen Gottesdienst. Ja želim ući u takvu vrstu službe. Ich bin es manchmal müde, immer dasselbe zu machen. Znate, ponekad se umorim od toga da radim uvijek isto. Ich habe Sehnsucht nach so einem Lobpreis, wo die Engel einfach übernehmen. Ja čeznem za takvim slavljenjem gdje će anđeli preuzeti. Ich hatte ja mal Gehirnbluten. Sjećate se, pričala sam, imala sam krvarenje u mozgu. Und in diesem Koma, ich weiß nicht, ob ich schon tot war, ich weiß es nicht, weil ich war in einem anderen Zustand. Dok sam bila u komi, ja zapravo ni ne znam da li sam ja stvarno mrtva bila, ne mogu reći. Und da waren Engel um mich herum. I oko mene su bili anđeli. Ganz viele Engel. Jako puno anđela. Und es war eine wunderschöne Musik. I bila jedna predivna muzika je svirala. Und sie fingen an zu tanzen, die Engel. I oni su plesali oko mene. Und es wurde so leicht und fing an mit ihnen zu tanzen. Ja sam postala toliko lagana da sam ja počela s njima plesati. Und es war so schön. I to je bilo tako predivno. Und es war so leicht. Bilo je tako jednostavno, lagano. Und als ich dann wieder zu Bewusstsein kam, war ich im Krankenhaus. I onda kad sam se ponovno probudila, bila sam u bolnici. Und ich dachte, ah! I mislila sam si, ah! Wo ist diese wunderschöne Musik? Gdje je ona predivna muzika? Aber seitdem habe ich eine Sehnsucht. Ali od tog trenutka u meni se stvorila čežnja. Und ich weiß, da ist mehr. Ja znam sada, tu ima puno više. Više. Und ihr seid schon ziemlich nah dran. A vi ste već jako blizu tome. Ah, ich habe hier eine Gänsehaut manchmal, wenn hier Lobpreis ist. Ja kad ovdje stojim kod vas u slavljenju, meni se naježi. Glaubt mir, die Engel sind hier. I vjerujte mi, ja znam da su anđeli ovdje prisutni. Oni su ovdje. Und ich möchte hinein in diesen Lobpreis der Engel. I ja želim ući u takvo slavljenje gdje su i anđeli prisutni. Und in den letzten Jahren, da hatte ich so eine Sehnsucht nach diesem Lobpreis der Engel. I u zadnjih par godina u meni je ta čežnja da budemo u takvoj vrsti slavljenja sa anđelima. Und dann habe ich auch viele Lieder geschrieben. I onda sam i napisala jako puno pjesama. Und so in letzter Zeit, da habe ich so, ich habe mal ein Buch gelesen, wo auch einer so eine Sehnsucht hatte und er wurde in den Himmel entrückt. I onda sam čitala u zadnje vrijeme jednu knjigu gdje piše osoba da je isto imala takvu vrstu čežnje da je stvarno došao Bog i da ga je podigao gore u nebo. Und da hörte er das Lied, was er unten auf der Erde geschrieben hatte. I onda je gore čuo pjesmu koju je on dolje na zemlji napisao. Und dann sagt er, boah, die Engel, die singen mein Lied. I onda on rekao, vidi, anđeli pjevaju moju pjesmu. Und die Engel sagten dann, nein. Du hast in den Himmel gehört, du singst unser Lied. I anđeli su rekli, ne, ti si čuo što mi u nebu pjevamo, ti pjevaš našu pjesmu. Und ich denke, dass wir da hinkommen sollen. Ja vjerujem da nas Bog zove na tu razinu. Und ich denke, wir haben schon einige Lieder abgeholt vom Himmel. I ja vjerujem da smo mi zapravo već nekoliko pjesama uzeli iz neba. Da sind Lieder geschrieben, die geben einfach Heilung. Postoje pjesme koje su napisane, koje kad čuješ, donose iscjeljenje. Da sind Töne, die setzen etwas frei. Postoje zvukovi, note koje nešto oslobađaju. Und er möchte uns hineinbringen in seinen Lobpreis. I Bog nas želi uvest u njegovo slavljenje. Wo Mächte und Gewalten einfach verschwinden. Gdje jednostavno sve što je zlo nestaje. Und das ist meine Sehnsucht. I to je moja čežnja. Gott möchte uns da hineinnehmen. Bog nas želi uvesti u to. Dass die Gottesdienste so begeisternd werden, dass man nicht mehr auf die Uhr guckt. Da službe postanu tako predivne i uzbudljive da nitko više ne gleda na sat. Sondern wo der eine schreit, ich brauche keine Brille mehr. Nego gdje jedan će skinut svoje naočale, reći ne trebaju mi više naočale. Und einer aus dem Rollstuhl aufsteht und sagt, ich kann wieder laufen. Ili onaj drugi će se podići iz kolica i reći, evo ja mogu hodati. Ist das nicht ein toller Gottesdienst? Jel to nije dobra služba? Das ist meine Vision.